Spera hopi cambio den futuro. Awe nochi nan por wak caba hopi cambio. Mi ke mirando nos tras bo por wak kico nos ta bay inaugura awe nochi. Mi tin di bisa planes nan a cuminsa chikito y hopi lihe nan a avansa na cono mas grandi y tin ya reunionnan den e dia aki pa hiba e koki un hopi mas grandi ke men pa Aruba. Mi ta kere esaki ta un momento super, nos mes ta super proud di tin un grupo asina grandi ke bin Aruba ku ta nan prome pais pafó di Colombia ke bin pa Aruba. Mi ta kere e ta un momento hopi grandi pa Aruba. No solamente bo ta haña tur kos bou di un dak, nos ta bai duna prijs hopi mas aksesibel bou di un dak i esei ta e meta ku nos ta bringando ku nan i atrobe nan a bisa ku nos nan por hasié, nos por hasié huntu i esei nos ta bai bringa na dje ke no solamente bo ta bai haña tur produkto, pero bo ta bai haña produkto na un prijs hopi mas aksesibel ku e mercado normal y nos te bringa pa hacié miho ainda. Bueno, realmente podemos esperar la mejor propuesta de nuestras marcas, los mejores precios, productos a excelente calidad. Realmente nos sentimos muy orgullosos de esta alianza porque podemos traer a Aruba marcas que son muy reconocidas en Colombia, pero que también son reconocidas por los arubianos que hoy nos compran y que viajan a Colombia buscando nuestros productos. Entonces, estamos tratando de acercarnos más a los arubianos con nuestras marcas y con el posicionamiento de precio que queremos. Nos falta muchísimo, tenemos muchas oportunidades. Realmente hoy venimos con más de 600 referencias en textil, más de 300 referencias en alimentos y más de 50 referencias en productos de hogar. Pero realmente hemos visto que la acogida de los clientes ha sido muy positiva. Llegamos con el primer contenedor hace 3 semanas y en 3 días teníamos agotados el 20% de los productos. Nos a wordo bendiciona cu e grupo aki tambe di nos mag habri un Exito Wow na Aruba. Y nos tin un proposicion aden na gobierno cu nos lo kier duna Aruba esey y nos kier duna Aruba pariba di brug. Esey ta nos futuro meta pa logra bin cu un Exito mes completo na Aruba, combinacion cu loke bo ta wak aki den, no? Combinacion cu Do It. Cu no ta e un combinacion di Exito cu Do It na Aruba, pero e un Exito Wow cu practicamente mayoria di nan producto y original.